Servus, servus beinand. Heit gibt's endlich mal wieder e neie Folge von Dungeon Keeper 2. Ich klick jetzt da gleich mal dumm rum. Ja, weil dann zerfetzt's mir nämlich nicht die Ohren. So, Continue Campaign. You have chosen the most difficult path, Keeper. There is no portal available. To compensate, you have arrived with some of your strongest minions. It would be a terrible shame if another Keeper were to lose his portal to your fell clutches. Attack quickly. Surprise and slaughter are the means to obtaining this land's portal gem. Ja, okay. I am Kronos, master of strategy. I will train my creatures hard to form elite troops. Then I'll kill you all. I'll keep my creatures hidden in these caves, and no one will put challenge to Belial, else doom upon them. I am Raksha. Know that this land of fire will be mine. I'll brook no opposition. Morgana am I, and my enemies are everywhere. I must be ready to repel them. I must be ready to repel them. Bah! Wie passend, wunderschön. Trigger trap. Ja, gut. Boulder trap. Steel door. Wenn jetzt der Raum da, der mickrige Kleine irgendwas sagen. You are joined by four unholy rivals, and all seek to rule this land. So take them on. The prize will come to you when they are gone. Your creatures require a place to rest. Build them a lair. Ja, chill. Okay. Mir haben, wie viel waren's? Vier Gegner. Kein Portal. Und drei Salamanders. Salamanders, ja. Und zwo Iron Maidens oder Leather Maidens oder was auch immer das. Ja. Die BDSM-Girls halt. Ja, schauen wir mal. Ja. Interessant. Ah, so. Money, money, money. So. Gut, dann, das sind mir. Geht's da weiter oder nicht? Ja, kacke der Hund drauf. So. Macht jetzt vielleicht noch irgendwas von da, hey. Hallo. Da war jetzt auch noch wichtig. So. Your creatures will starve if you do not build them a hatchery. Ja, jetzt chill halt, ich kann nicht alles gleichzeitig bauen. Siehst du, wie lahmarschig die Imps sind? Chill. Geht jetzt da was? Ja. Also. Und mir graben uns da jetzt einfach mal voran. Weil mehr können wir eh nicht. Muss taugen. Muss dabei taugen. So, Das wird die Trainingsbutze. Und da, ja. Gut, das geht. Da is jetzt aa e scheene Frag. Ich weiß net, wo. Das Hatchery oder so kommt da irgendwo hin, weil, oder da kann man schon einbauen. Ich hoff, da geht's jetzt net grad in irgendein tiefes Loch oder so, weil ich bräuch jetzt, weil ich hab Angst, dass wenn mer's da bauen, dann die Eier bollern ja immer so rum. Und wenn die dann bollern und die und dann fum, bumm, Frittierei, ganz kurz für eine Millisekunde und dann haben wir ein Ei gehabt. Und nix Ei, nix Huhn. Ne? So. Salamander, du da. So, is gar net so machtig da, was mir da bauen. Ja, Level 4 Salamander, du. A salamander has become unhappy because it has no food. Na, geh her, Schneckerl. Achso, mir haben noch kein Food, ja, stimmt. Your creatures are unable to get to a lair. Ja, wieso? Da is doch e Lair. Chillt's halt. Ja, mir holen Food. Is okay. Food. Bagak. Bitteschön. Back, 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 back. Back, back. Der zum Beispiel hopsen, jawohl. Hopsen. Stabil. So. Ach, schau hier. So, vier so Heiserl. Gut. Gickerl, Heiserl. So. Sind hoffentlich alle happy, because they have food. Ja. Also mein Mikro dopst halt die ganze Zeit gegen den Pulli. Ich hoff, das hört man net die ganze Zeit so. Ja. Salamander Nummer. Salamander? Ich würd bei Salamander Nummer 4, ja, wie gesagt, schnappen. Dass die bei allem stöhnen müssen, is schon e bissel fragwürdig. Possession. Zack. Hi. Mir gängen nämlich jetzt auf Wanderschaft, Pfeiltasten, ja. Ah ja, genau, genau. Oh. Aha. Grüß euch. Oh, oh. Aua! Schwein? Ach, die Steuerung und ich, ne, ich sag's euch. Wo bin ich denn jetzt? Ah, da unten. Okay. Ja, jetzt is eingeordnet. Ja, da gang's jetzt schon aa noch weiter, gell? Ja. Alles Level 1. Da kann man jetzt natürlich reinhacken. Mir müssen uns gar net einhacken. Mir könnten aa einfach emol do einigeh. So. Tschakka. Das is meine Brücke jetzt. Your bridge is under attack. The enemy has taken your bridge. Macht nix. Mir taken die zurück. Spinnst du weng? You've taken over an enemy bridge. Ja. Because it's my bridge. Net zu weit abstiften. Net zu weit abhaue, Mädels. So. It is payday. Ja, Payday kennt's haben, wenn ma do fertig sin. You need a prison to impound enemy creatures. So. Salamander? Nein, net sterben. Net sterben. Gut. Vergiss immer, dass ich en Healing Spell hab, ich Spacko. You have taken over an enemy portal. This is my portal now. Ha! Schickst du mal, du Lappen. Do is meiner einer. Jetzt das nächste Portal weg. Das Portal, sag ich, das Dungeon-Herz. Zusammensnacken, Leit. Your bridge is under attack. Ja, ja. The enemy has taken your bridge. Ha? It's my bridge. Spinnst e bissel. Mein Gott, wie lang dauert denn das? Na, Salamander net. Geh mal do helfen. Portal is under attack. Was? Na, boah. Ja, wurscht. Es schaut schon nimmer gesund aus. Wie lang dauert denn so was? You have taken over an enemy bridge. Your bridge is under attack. Ja. It's light. You have defeated an enemy. Yes! Mein Scheiß nicht jetzt. Ja, schleicht's eich, ihr. You have claimed a library. Mir kriegst die Library der Welt. Ist mein Scheiß jetzt. So. Mein Scheiß, mein Scheiß. So. A new species of creature has entered your dungeon. Ja, den brauchen ma. So Fernkampf Toni is alleweil gut. Was tun ma jetzt do damit? E Casino. Genau, e Casino. Das haben sie sich verdient. So. Ja, wie pleite kann ma noch sei? Ich, ja. Afford to build this room. Ja, is mir aa grad aufgefallen. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. You have taken over an enemy room. Danke. So. Tada! Gut. claimed a hatchery. Was sin des für besuffene Uhus? Federwerk. Feuerwerk hammer net, Feuerwerk is aus. Es gibt ein Federwerk. So. Nee, nee, nee. Oh, oh, oh. Gold. Money, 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 money. Okay. Is kurz bei mir durchgange. Diamantenadern. Yes. Yes, Sir. Oh, und ich weiß auch, was mer da hiebaue. Scheiß aufs Casino, ihr brauchts keinen Spaß. Wir sind das Böse, da gibt's keinen Spaß. A new species of creature has entered the dungeon. Und etza, Freunde, geht's anders. Okay? Weil jetzt. A warlock has become unhappy because he has no lair. Ja, das is das Problem vom Warlock. Nur halt da hiegeh, der Bursch. Ja, und da kann ma eigentlich a zwoats Lair hietun, ne? Hoppala, net du. Hey, da. Gickel weg da. Your bridge is under attack. Was? Wo? Warum? Hey. Hey, gell. The enemy has taken your bridge. Aber, gell. Aber ganz vorsichtig, Kinder. You have taken over an enemy bridge. Rösten, kaputtieren. Hey, was geht mit dem? Was geht mit ihm? The enemy has taken your bridge. Bist du deppert? Your dungeon heart is under attack. Die Salamander, die Schweine. A new species of creature has entered your dungeon. The enemy has taken your bridge. Ja, herzlichen Glückwunsch. A salamander has become unhappy because it has no lair. Ja, da muss er sich halt drum kümmern. Ich hab jetzt andere Probleme. Friesen an. Friesen weg. Gib ihm. You have taken over an enemy bridge. Your bridge is under attack. The enemy has taken your bridge. Schlagts es, die Lappen. Oh fuck. Stopp, stopp, stopp. Immer mit der Ruhe. Immer mit der Ruhe. So. You have taken over an enemy bridge. Schlag! Alter, seid ihr irgendwie? The enemy has taken your bridge. Ja. Sonst is gepeuten die Affen. Gut. Da kommt mei Zeich drauf, dass das klar is. So, uzünd werd's. taken over an enemy bridge. Es is immer noch a so verkackter Salamander, der's net versteht, dass er gleich stirbt. Your dungeon heart is under attack. Ja, des sagst mer frieher. So, gfressen. A warlock has become unhappy because he has no lair. Your bridge is under attack. The enemy has taken your bridge. Ihr wisst's, was gleich kimmt. Payday. So, zumindest hammer schun mal so a kleines Heisel da. The enemy has taken your bridge. Geht sehr schnell, sehr scharf, hab ich das Gefühl. Und das ist unsere. Schlagen en bloß, schlagt's es. A bile demon has become unhappy because it has no lair. Ja, dann muss ich halt a Lair holen, Mann. One of your creatures is being held in an enemy prison. What? The enemy has taken your bridge. Your workshop is under attack. Ha? Mei, du bsuffener Uhu! Schlagt's es! Your room is under attack. Ja. Your training room is under attack. You have taken over an enemy bridge. Ja, und es ist meine Bridge. Your bridge is under attack. So. Die in lava. Wir werden dich essen. A warlock has become unhappy because he has no lair. Verdammt. Your bridge is under attack. Ah, halt doch jetzt mal die. The enemy has taken your bridge. Imp, jetzt. Bitte. Mei, jetzt hilf halt dem Salamander. Ma. Jetzt stressen s mi fei. Schau hie. Da hin. Nimmt jetzt mal einer den toten Salamander mit. Danke. So. The enemy has taken your bridge. Ja, die werden jetzt net mei Bruck in Ruh lassen, ne? Dann. Your workshop is under attack. Ja, is mir bewusst. Your creatures are unable to get to a lair. Ja, es. Your room is under attack. So, mir hocken uns jetzt da her. Your portal is under attack. Ja, alles is under attack. Jetzt nerv mi net. Da, tu des Salamander weg. Latz des weg. Des Gesocks. Du lass bloß des Portal in Ruh. Your room is under attack. Your workshop is under attack. Your room is under attack. Ich werd jetzt dann echt bäs. The enemy has taken your portal. Sterbt's mal a wenig schneller da drin. Your bridge is under attack. The enemy has taken your bridge. A creature is starving in your prison. Ja, ich hoff, das starvt. Your library is under attack. Your workshop is under attack. Your room is under attack. Your room is under attack. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. A sentry trap has been created in your workshop. Kann den jetzt mal bitte da einer umbringen? Your room is under attack. Zum Netten. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Your workshop is under attack. Meiner mach ich ihn selber kaputt. So. You have taken over an enemy bridge. So, jetzt werd's austragen, Kinder. Ah? Your bridge is under attack. The enemy has taken your bridge. Was will dann der allemal mit meine Brucken? Hat der irgendwie ein Faible für Brücken? The enemy has taken your bridge. Your dungeon heart is under attack. Was, warum? The enemy has taken your bridge. Kack-Salamander, ne? Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Ja, weiß ich net. The enemy has taken your bridge. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. You have taken over an enemy portal. Ja, Gott sei Dank. Your treasury is too small. You have taken over an enemy bridge. Your creatures are unable to get to a training room. Your bridge is under attack. Some of your creatures are unable to get to the call to arms. The enemy has taken your bridge. Your dungeon heart is dying. Mei, warum? Taken over an enemy bridge. Diese Kack-Salamander, ich sag's immer wieder. Kaputt. Kaputten bitte. Stressig fei das Level. Stressig. Mei, jetzt haut's halt den Salamander einmal um. Ist das so schwierig, dass jetzt einer den scheiß Salamander da killt? Your bridge is under attack. Ja, es tut ja keiner ebbes dagegen. Creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Ist das Salamander jetzt tot? Ja. You have taken over an enemy bridge. Kann man das irgendwie? The enemy has taken your bridge. Wenn ich den jetzt, oder? So. Your bridge is under attack. Ja, was auch sonst. The enemy has taken your bridge. So. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. You have taken over an enemy bridge. So, okay. The enemy has taken your bridge. Ja. Your dungeon heart is under attack. You have taken over an enemy bridge. Diese verkackten Salamanders. In your prison. Verreckt's doch alle zwo. So. Attracted as many creatures as it can. Nervensägen. You have taken over an enemy lair. Your lair is under attack. Mann! You have taken over an enemy bridge. Your bridge is under attack. Warum ist mein Lair under attack? Ein Scheiß ist hier irgendwo, ne? The call to arms flag. The enemy has taken your bridge. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. The enemy has taken your bridge. Jetzt sind euch alle an, ich schwör's. Your lair is under attack. You have taken over an enemy bridge. Your bridge is under attack. The enemy has taken your bridge. Da holt sich mein Dungeon Heart eigentlich irgendwann. Ich hab's noch nie verletzt gehabt, glaub ich. Also zumindest net so. Ich glaub, jetzt tut sie's. Some of your creatures are unable to get to the call to Na, das wird schon wieder angegriffen. Warum? Bei am Level 1 Sali, weißt du? Ramm jetzt bitte den Salamander über drüber. Kann net sein, dass jetzt ein Level 1 Salamander. Das zerpimmelt, weißt? Das kann's jetzt, ne? A Bile demon has become angry because it has no food. Ja, der muss sich halt jetzt aa mal gedulden da. Your bridge is under attack. Jetzt is glei Ruh mit lila Salamander. Died in your prison and has risen as a skeleton. A Bile demon has left your dungeon. Ja, na soll er geh, die alte Heulsuse, braucht ko Sau. Mei, was will er denn jetzt? It is payday. The enemy has taken your bridge. Ja, ich darf aa haben. Your lair is under attack. The enemy has taken your lair. Your creatures are unable to get to a training room. Your bridge is under attack. Was hat sie jetzt gehabt? Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. The enemy has taken your bridge. Jetzt alle um die eine Brücke prügeln. Ja, er schleicht sich schon, er is schon grantig. Schleicht euch alle. The steel door. Strongest of all barriers. It holds attackers long enough for you to muster your defense. But so costly is it that you must plan its Wunderschön. placement well. Your treasury is too small. Jetzt kennt ihr euch schleichen, ihr Penner. You have claimed a bridge. So. You have claimed a lair. Ah. A bile demon has become unhappy. Wieso kennen meine Skelette da jetzt net raus? Da is ja offen eigentlich. You've claimed a torture chamber. Naja. Okay. You have claimed a bridge. You have claimed a treasury. Ich claim alles. Ich glaub, Morgana war das, oder? A creature is starving in your prison. Ja, da hat's Platz zum Starven. You have claimed a library. Boah, war das jetzt anstrengend. You have claimed a portal. You have claimed a bridge. So. Jetzt tust di schön erholen, gell? Ja. Feini, feini. A salamander has become unhappy because it hasn't been paid. Ja, da muss er sich da von diesem Geldhaufen was nehmen. Your minions need a larger training room. Ja, ich merk's heute. You have claimed a bridge. Hurra! You have claimed a lair. You have claimed a hatchery. You have claimed a workshop. So. Ich weiß zwar, You have claimed a library. dass der nächste Hamtaucher links von mir is. Aber wir machen auch hier alles bombensicher. Im wahrsten Sinne des Wortes. Your Create Imp spell has been upgraded. You have claimed a hatchery. Das is mir bums egal. So. Zack, zack, zack. Died in your prison and is risen as a skeleton. Jawohl. You have claimed a training room. Your portals have attracted as many creatures as they can. Is aber schade. Morgana hat auf alle Fäll schon mal en Haufen Klump gehabt. So. Ja, da is uns. You have claimed a prison. So mal. You have claimed a bridge. Claim ich auch ein Portal? So. So, mir dann jetzt da nochmal. You have claimed a portal. Eigentlich kann von oben nix mehr kommen, gell? Aber das hat mir jetzt ein unfrohes Gefühl bereitet, wenn da. Ich mein, wir haben ja da, ne, Diamant, falls eh nix. Aber wir müssen das fast ein wenig anders hinbringen, dass die Library woanders ist. Dass wir da eine fette Schatzkammer haben, dass die Imps nicht so weit rennen. Ja gut, fette Schatzkammer ist jetzt nicht, aber ja. Obwohl, wir könnten da so aufbauen. Da so her. A troll has become unhappy because he has no lair. Oh, Schnecki, musst du Lair machen. Schau mal hin, kriegst du Betti, tust du Betti machen, gell? Geht's dir gleich wieder besser. Tu der Betti machen, ja, fein. Hat der Betti gemacht, ja. Tust schön heia, heia und dann schaut die Welt gleich schöner aus. Oh, Geld. A troll has become unhappy because he hasn't been paid. Ja. Leit. A warlock has become unhappy because he has no lair. Du brauchst ein Betti, du hast ein Betti. Dann. Ja. Your possession spell has been upgraded. Oh Gott, das wird so eine rasieren. Oh, ich freu mich. Also nicht der Possession Spell, aber meine 10 Trilliarden Skelette. Muahaha. Ja gut, das lassen wir jetzt noch ein wenig. Your heal spell has been upgraded. Der ist auch wichtig, der ist auch wichtig. So. A sentry trap has been created in your workshop. Ah, ja. A bile demon has become unhappy because it has no lair. Ich hab übrigens beschlossen, dass jetzt ein Level eine Folge ist, weil, also ich spiel zwischen, also ich hör im Level selber das Spielen auf, aber ich hab jetzt das so beschlossen, weil, ja, ist irgendwie blöd sonst. Außerdem bin ich zu faul zum Cutten. Muss ich auch sagen. Ja, es taugt schon so. A sentry trap has been created in your workshop. Ja, ich glaub, wir haben's doch übertrieben jetzt einmal. So vielleicht. Your call to arms spell has been upgraded. A sentry trap has been created in your workshop. Ja, jetzt einmal schön laufen. Ah, da haben wir auch noch eine Library. Ja, okay. Das ist ja praktisch, nicht wahr? Weil da reißen wir nämlich die unten ab. Your dungeon heart is dying. Warum denn schon wieder? Ist überhaupt nicht dying, dem geht's super. Versteh die Frage nicht. So. Your tremor spell has been upgraded. There is nothing left to research. Ist gut. Weil wir wollten die hier werden sowieso jeden Moment abreißen. So. Weil Geld, geil. So, oh, schau her, wie schön. So. A sentry trap has been created in your workshop. created in your workshop. Hu, hi, ha, hu. So. Schön, schön. Ja, dann dad ich jetzt mal sagen, dass mer denen ein paar auf 12 geben. Your lair has been recarpeted. It is payday. Your portals have attracted as many creatures as they can. 11 Salamander und 10 Magier. So, Kinners, jetzt halt noch was. So, und jetzt schwappt uns eine. So. Können mer aufräumen. Oh, das hat en getroffen. Den hab ich zu spät gesehen. Da ist grad ein Troll gefallen. Den hab ich grad gesehen, wie er hingefallen ist. Ja, aber es schaut doch ganz schön aus. Lasst mal das Skelett da in Ruhe. A creature is starving in your prison. Ja, es kann doch in meinem Prison starven. Enemy keeper. So, Kaffeepause. Habt sehr gut gemacht. You have claimed a workshop. A bile demon has become unhappy because it has no food. You have taken over an enemy room. War das jetzt alles von seinem Zeug? You have claimed a hatchery. Ja, okay. Ah, da geht's schon noch weiter. Ja, das war jetzt sonst ein wenig enttäuschend gewesen, gell? A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Das ist gut. You have claimed a lair. A sentry trap has been created in your workshop. Hey, da gibt's, ja, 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 doch. Jetzt müssen mer dann bloß noch den Gränen finden. You have claimed a training room. Ich hab übrigens das Gefühl, da geht's gleich zum Gränen. A bile demon has become unhappy because it has no food. Ja, kann aa nix dafür, dass der Gwampa die Uhut langsam is, sich überall hin zu bewegen. Da, lauter Futter. Hä? A sentry trap has been created in the workshop. A troll has become unhappy because he has no food. Ja, natürlich. Was is denn mit eich? Dann geht's doch essen. Überall Gickel. Na, sie woaren uffenanner, weil sie nix zum Essen haben. Kinders, Kinders, Kinders. So, los. Oh, da geht's straight uffi. Oh, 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 oh. A sentry trap has been created in your workshop. A sentry trap has been created in your workshop. Ja, hupf schneller. Ah, ja. Your portals have attracted as many creatures as they can. Ja, wird's Zeit, dass mer alles erobern. Kommt zurück! Hoho! A sentry trap has been created in your workshop. You have claimed a portal. A sentry trap has been created in your workshop. Ich glaab, mir gängen den von unten an. A sentry trap has been created in your workshop. Jetzt bin ich ja gespannt. Ob der krass is oder ob mer versehentlich gleich die Krassen abgepickt haben. Ich tipp's fast, weil das da, das war ja schon krass. Weil da haben mer Krassen abgepickt, deswegen war's ja krass. Ah, der Wortschatz, Leit. Oh ja. Eigentlich les ich echt viel, aber das wirkt sich irgendwie auf die Sprach net so aus. Na ja. Schee Treppens, nicht wahr? Your creatures like your style. It is payday. Ich hab Style? Na ja. Jetzt nei ins Viech. Wahahaha. Surprise! Oh, da wuselt's grün. Aber alles sehr low. You have taken over an enemy hatchery. Jetzt gib ihm! Jetzt sin ma selber da. Kannst den Scheiß mal ein bissel beschleunigen, ne? You have defeated an enemy keeper. You've triumphed over one and all. And now Das hat's jetzt noch rentiert. Scheiße. and celebrate. Das war jetzt nix mehr. Aber na ja. Ins Loch fallen. So. Gut. Tada! A well-stocked graveyard can attract Ja! Friedhof. Here, chicky, chicky. Chick, chicky. Four powerful and mighty keepers defeated in a single battle. News of this crushing defeat has sent waves of panic around the underworld. Your fearsome reputation strikes terror into the heart of even the noblest souls. Jo, und scho is die endlich mal wieder Folge von Dungeon Keeper schon wieder vorbei. Ja, ich find, wir haben ganz gut durchrasiert für das, dass wir einen verkehrten Gegner anbeckt haben. Passt. Ja, wir hätten's einfach haben können, wir hätten die einfachen erwischen können, aber na, wir sind sofort ins Getümmel und ja, sind nicht den Weg gegangen, wo Dungeon Keeper für uns vorgesehen hat. Tja, wir sind ja auch voll Profis und so. Gut, dann auf alle Fall, wie immer, schönen Tag, Nacht, Morgen, was auch immer. Und ciao, ciao.